Hello dolok jotono lamsogo ani video Kwtal tini ang thangwi tongo Khowai Padmabil Santikali Ashram ang parani simi video tisaimalia biji ingmani bagai tabuk agulini simi video tisawi tongo bulai phino lengkha kamini simi gari by gari kaifema bagai kisasa rest khai थांनाय नरनो जे मानsak phunugui thangano roknai tongdi ani video no 1 hour later bormura hasek parungi faikya bulaikino naithok rubber bagan rok kwkhrangei nokharok bo naithok kai nungsagei bulaikino khasrangka yango hasek parungi phaiye oro ke police rok kasui tongo haidi norok bai gari ni nongkhorui malalai siwana. A few moments later Gari ni nongkhorka tabuk no gari ni nongkhorui ang 2-3 minute suk humui ma thangnai yang tei gari lai suliya gari ke tabuk lama Kwtal tui mangse thangsibo ge yang tei gari kaisa pon laiya tabuk pura siring abok lama Kwtal ang tabuk thangwi tongo norok na ang ashram bo tam khanya phai tam rok khai norok na ang phunuk kana norok nai tongdi ano logiri tongdi ano hamjak mungdi di kwbangma buino support kaima hai ano bo khaidi kobus kangono malai sinai norok no next video o phunukana ang tamo khai